Nachunnu naobu sung twisih in na um in, mihem in nahung peng, tui don lai na jon e. Khen nahi. Avel vel in ka thangvah in ahi. Chuteng le, u le nao chunga kipa thu ka sei nom chu ahile, kei tabang, koi kipana a kipapi jou lou, koi lhasetna a lhasetpi jou lou khat, mi lhasam, kin neina chunga nangho lhingset a kipah le thanom tah a nahung uva, mun gamla pipi a kona gari thao man tampipi nan kithun uva, kei khohsahna le kei ngailutna jal a, ahilouleh ka chanu ngailutna jal a, tunia hitabanga holtimset a Pathen in eihin puilut peh u hi ka vet a ahile, nachung cheh uva michang cheh khut tah in salam ka pe jou pon, nabonchauvin ka ngailutnau le ka kipana salam kahin pe uve. Chuteng le, hitabang phat loupi le phat hoi eipehna chung uma, keiman hitabang thu ka ja hin, ka sei ho jouse hi Pathen loupi ka muna le Pathen loupi phondohna dia ka sei ahin, hijeh a hi, hitabang phat amani akingai e ti ka ja nei, ka chanu a kona ka ja ahin. Hepa, hitabang lung ka gel in, hitabang ka ngaiton, ito na bahsam pha dinam tia eidoh phat na chu kin kahin hetdoh ahin. Ahile kin ka mudoh chun, tulai in ka sei chu, anu koma ka seiyin, sana dangka ijat nei hen lang, lim le mel itabang in hoi jongle, neh chavai neh le, ahilou a le, kichem chavai ho chu ka dei pon. Itabang hijongle, nei hen, vaicha hen, genthei hen, hijongle, hou thu a kimang, ahinkho lhumkei a, ahinkho Pathen dei a sin thei chu ka dei in, ka noppi e, kana ti ahi. Hiche phat na chu cha ahin doh uva, kihou lha a, hitabanga hi kin theng mang dinga ana kigong pan in. Ka kigot chun, imacha ka nei pon, ka sakhao a landoh ding cheng khat jong ka nei pon, ahivangin, keiman ka tahsan chu ka kingaina chu, vannoi leiset le asunga thil um jouse hi Pakai a ahi ti chu ka tahsan lhungpi a, hiche chu, hiche pa a chu ka kingai poupou ahile, Pakai Pathen in ka khankam a kho ding a lampi hin gong tante tia, Pakai koma chu ka tao a, ka lampi te keima imacha ka nei pon, hijongle, hitabang nangma lungdei a kin ka bol lhahna ding ahi, nangman nei kithopi a, nangman nei gonpi lou le, imacha kei a din gondoh jou nom ponte tia ka tao le, hiche ka tao a kon chun ka lungthim themkhat akihong in, chule Pakai Pathen in u le nao, avantil mangcha u le nao tampi hin solpeh in, Pathen thudol a lhamonna ding thusei loi, ahilou nei le gou a ihung kithopi loi, hitabang chun ngailutna chu Pathen in mihem lungsunga ahin khumpi a, ngailutna hi avel avel a ka chan a hitabanga kin loupi tah ho jong hi lolhinna man thei dinga tuna hichea hi iga kikhop u hi ka ga phondoh lona pentah chu, hingjing Pathen ihou pau hi, Pathen hingjing ahin, vannoi leiset le asunga thil um jouse ama ahin, ama lungdei a kin igon pouva ahile, Pathen in lolhinna eipeh ding ahi ti chu Pathen loupina dia u le naote anga Pathen loupina ka mudol ka ga phon in, tamtah sei pong ting, nabonchauva chunga ka kipah in, ka kipana hi avel avel in sei jongleng ka sei chim lou din, ahivangin ka kipan dol Pathen thudol a, Pathen in eilungsetna le kanu le kapa Christian ahi a kona tukum hi kum 66 channa, kei kum 72 channa, Pathen in hitabang kin loupi eimusah hi, Pathen thangvahna le Pathen koma kipana, Pathen loupina la kaga phondoh hi chan chu tan kakipah e. Hinkho thusim hi sei a le, mitlhi donna dia tamin na, chilang chu kaha sei nom tilou ahi kei jong. Hijeh chun ahinkho kahe. Ahivangin Pathen jal in ama jong hin kitup sel in, Pathen jal in hinkho ahin mang e ti jong hi kamudoh thei in, hi koiman eiseipeh lou vang, hinkho mandan a chu kamudoh thei hi jin. Pathen kathangvah in, hijeh chun hiti chu hilou hile tunia hi, a u anao jong hijat hin chom khom lou diu ahi. Ama jong hin hinkho kitup chan in amang in, phone ho a jong hin, ipi ham ahin bol ho, imu cheh diu ahi, kana kithangvah diu ahi. Hijeh chun nuina jong ahin bol diu. Hiti tabang bol jou lou jong mi tampi um ahi. Hijeh chun mipi jouse, Kuki nampi jouse hin amu e ti jong hi kahe in, hijeh chun ti ho jong hi kipa umtah khat ahi jeh in, achunga kipa thu kahin sei ahi. Tuna kipa umtah a, dan thenga, ta, inei thei dinga aum jong hi kipa umtah ahi, keiho jong sei banga chu kakipa behseh uva hi. Kahung u hin, ahung ho jong hi eive leng kakipat doh jong le, athu deh deh loi jong katam u ahi. Ahivang ngaina jal a kahung u ahi. Hijeh chun a u te ho jong hung in kei toh. Ama teni ahi, anu te ahi tan. Lang sese ko a u te, ho ko a u te ahin kei anu kahi. Hijeh chun, tuni hin kabonchauvin hung jou hih jong le veng, kipana jal in, Sangni ponve khat kavepeh nom uvin, tua vepeh tading ahi. Stonkhumang naopa ding lou ham, um lou ham. Tunia hi. Hung lung lou lai ni la lang la seisah ding tan te na. Ka kipah e, kei lim khat vei hin la tha o. Ani ding tia chu. Ka khut a ka tham. Chouki khat le. I nam dol a chu bengbit neo khat, ding khat dol. Tele nam toh. Cheng thum chu ka kigohna ka hung bol e. Imacha ahipoi. Town nai langa cheng le tao imacha in poponte. Ahivanga gap lhang chung bia la khai dinga kati. Ipi a po da ham. Tulai a langa town langa hi. Bu an atna ding, an chel hin holna va na man thei e. Hiti ding dol a chu, kan kenpi, ka kenpi ni. Hia chu, na chen a na jinei na chon na kipo tei tei dei. Tuin ka pe ding ka kipe chai tai. Kong lun na chu. Kei jong, gam ning chong lang na pe lhanga um ka hin. Ka in del kan del son hat dinga kong lun ni. Kong lun na chu gu thim cha khen ka kipe tai. Vannoi mi mu ding kho poi, mu kha mai poi ka ta gu thim cha ka kipe tai. Ti cha in tunia hi. Ka naopa sei ngam chu ngen lang le, asei ding jong, um chit chat mai thei inte. Ipi chon lang jong le. Ama Pakai aphai. Phat jousen. Akicha kabang jeng tham ka phesep sup jeng e. Atija vang kahi hi be jeng e. Ajeh chu atah ba kangaito ahile, Sangi hi neo laiya kona kei ama hoina kalha hum ahin. Tunia kaga ngaito ahile, mihem hin ahin sei ding kahepon ipi a pat a ipi a jo dam ang kahet theilou tah ba ahin ajeh chu. Phat chesa ho hi kaga ngaito ahile, kanu jong abingin. Kei chun phat hi man louva, kanu hin hin mang le, hi jeng tham ti kala ngaito in ahinla. Kei jong, Assam gam a kon hung akihi jeh chun, kam khat kam ni beh ga kisei louva ahile, anom thei pon jeh a chu kahung tin hamham ahin. Imacha tilkhouna hung sei pong katin ajeh chu tilkhouna thusei jong kahipon, tilkhouna thusei jong Pastor Kinthempo aumin. Hichun chomcha phat chomkhat kaga seinoh nom chu ahi ahile ama hi a ucha lah uva hi aneo pen ahin. Aneo pen in Pakai dan thenga jinei ding lung ahin gel hi keima apupa in jong kahetna kona chun imacha vang bolpeh thei kanei poi hijongle, hitabang in ahin gon hi kakipah uvin keiho insung mite jong tunia hijeh a chu kanu le kapa jong ahung lha thei pon. Ajeh chu leiset na leng pasal a lai ihi jeh uva chun mihem chu akidamdam jeng thei pon, insung hahsat jeh in kanu le kapa ahung lha thei pon hijongle kei achapa hon alen pen. Pakai ka lhangaina vang ahi jing e. Kei min Pakai pha pen e, o. Nei ngailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Nang hin ven na ngailu ho, na kihei mangsan poi. Na musah ji, na umpina, na bolpeh ho seiyun. Kei ngailu ding koima umlou, Pakai kahin vel e. Nangma bou nahi, kinepna vang.